Hola, buenos días. Ay, no sé cómo empezar videos, por Dios. Bueno, el chiste es que sigue la serie de Sonic, bueno, pasándome el juego. ¿Dónde nos quedamos? Nada. ¿Qué más? Yo, Navidad. Wow. Pues ahorita ya estamos reportando de hecho, sacaron alguien hizo una canción. Bueno, mezcló la canción de Eminem, una canción con un nivel, pues esta canción del Sonic Mix. Es mi canción favorita. Puedo trepar por las paredes. No. Ay. Esta parte no me gusta porque ya lo pasé, nada más me he quedado hasta el nivel del agua. Cuando estaba ahí dije, y si llegó un tutorial pero no tengo nada. Bueno, me gustó hacer una serie es muy difícil controlar a su persona porque es mucho trabajo. No. Sí. Pero agárrame. Ahora solo tengo que fijarme de lo malo es que no sé cómo hacer cortes y esto va a tener que ser muy largo. Y ya sé que nadie me pidió la segunda parte. Yo la quiero hacer. Yo soy mamá. Mamá. Si no te acuerdas me gano otra vida. Ya me imagino el que diga, ay, pero pregúntale la tabla del 8. Sí. 8, ¿por dónde está?
¿Qué viene ahí arriba? No. Me encanta su pose de agachar. Me encanta esta pelea porque es como de persecución, algo así. Para los que no lo han jugado, no lo pueden jugar. Darle a las cosas que mate a los robots. Me encantan las animaciones, muy detallado todo este juego. Jamás voy a dejar de alabar las animaciones. Eran las pizzas. Vamos a vivir por moda. Nunca he visto ese ya gané. ¿Por qué suena la canción de Super Sonic cuando no tenga su pelo? No. Gran Tails. Maldito Tails. Esto, paqueate y tapéate. Pobrecito, él haciendo su posa ahí. Y yo tapándolo. Voy a intentar subir. ¡Ah! Maldita cosa. También me gustaría. ¡Ah! Wow. No sé cuál es. Bueno, por algo tengo Tails. Ayúdame. No. Maldito Tails, ¿por qué te cansas? Nadie se cansa. ¿Qué es eso? ¿Qué onda? Eso no sabía. Apenas un split. Pero no lo puedo. No puedo celular.
más divertido. Ay, ahora me salió de la pantalla. ¿Qué es la pantalla? La cámara. Oigan, tengo una pregunta. ¿Quién gana una pelea? ¿Goku o Son? ¿Quién gana? Voy a sonar como youtuber típico, pero dejen en los comentarios quién gana. Me gusta esto porque cada vez que agarras los orbes azules, que sube la velocidad y cada vez se hace más complicado. Cuando canto las soundtracks en las canciones, no es porque se me acabó el tema de conversación, estoy pensando en otra. ¿Ahora dónde me voy? Tengo un mal sentido del orden. ¡Ah! Ahí se está volviendo más complicado. Es lo que digo. No. ¿Qué vas a poner? No. No me dejes activar. Como debe mi hermano. Nah, yo creo el escudo. Como me encanta esta canción. Y si acabando esta serie juego con Mighty o los demás personajes, era increíble. No. Sonic. No. Menos mal lo derroté a tiempo. Porque si no me hubiera ido para arriba. Vamos a ver. Al fin. A ver. Creo que este sigue el nivel de donde me quedé. No, sigue el nivel del cielo o algo así, donde está la nave de Doctor Web. ¿Tiene forma de huevo o porque